Tahu nggak, ada satu kisah besar yang terjadi sebelum Nabi Muhammad lahir di tahun gajah. Waktu itu, Raja Abrahah dari Yaman ingin menghancurkan Ka'bah. Dia bawa pasukan besar lengkap dengan gajah-gajah raksasa. Tapi Allah punya rencana lain. Saat pasukan itu mendekati Mekah, burung-burung kecil yang disebut ababil datang membawa batu dari tanah liat yang dibakar. Batu-batu itu jatuh dan menghancurkan pasukan Abrahah. Gajah-gajah nggak bisa maju. Allah tunjukkan nggak ada yang bisa mengalahkan kuasanya. Ka'bah tetap berdiri kokoh sampai sekarang. Ingat, semua yang kita andalkan tetap kecil dibanding kekuasaan Allah.